Iran has shown great strength and determination in defending its sovereignty by downing two Israeli fighter jets. Russia appreciates and supports these actions. Ó baf, bata giri no fari da baf. Camp hoto? Camp 2B1. Camp 2B1. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnore juma mubarok. Allah taala hár báiyaindóre juma foráiye bóli acá gorír, onorár muntu añárar mottó házir óiye báiyain. Cúkuriya gorír, beca beci cúkuriya. Allah taala hár ek báiyaindóre bála raikké bóli acá gorír. Aziya yó kessú muntu ekkán dialect dekíyo, en fúnailam dó, onorá tó fúinno. Abar sá buzón né, Raciyar Putine ki hoó de hoó né giyaré, Iranore duniyar muntu aiyóre ki hoó de hoó né, cína aiyóre diyóre. Cúkuriya iín Allaré dóri tákile, Allaye héinla de diya, héinla modot ókkol ózai de gorí. Ji, ji, cúkuriya gorír. Te beca beci zoruriya kessú Ruáinggare update goijjum bóli acá gorír. Ar uggúa añárar bái Hácem Corif bái, Bangladecór. Añárar Ruáinggalla abas de de uggúa héinla bái. Te tañí kessú hotá de faraiyé, incállah onoráre fúnaiyum bóli acá gorír. Bangladecór bái. Te yá ekkán. Te ere goto hailla laitta lóti añára beca beci video iyan foóñsai der. Mog bagire mal dite zadde héçe wa. Théngan siri giyói. Foila dasa, ezzon óilde garit foijje, engoi garit foijje de no. Ó zero point or maze wa. Zero point or maze wa. He, héntu bóle Mog bagire mal dedde wa. Héçe zaibar cómot maze bum furiyóre Mog bagiye garai diye de hína. E bum furiyóre thénganore emikká loi giyói. Buzí faijjó né? Te héinla ekkán hotá yó tuáñrare fúnaiyum. Cúkuriya gorír, beca beci cúkuriya. Allah taala añára onoráre hár thaimor maze nizor hókore hók sinibólla, nizor Ruáinggare Ruáingga zati sinibólla Allah taala toufik nosib gorouk. Kessú hotá onoráre hoiyum. Cúkuriya. Tóile báiyain, goto video maze añí tuáñrare hoiyí, alhamdulillah, cúkuriya. Duniyar babote bari gorí hoiyum de, no? Duniyar maze báiyain, yián beci dhoóñr itihas, yián búli no zaibo zindigir maze. Hotá buzí faijjó né? Ziyán niki Irane goijjé, Irane gorí fúrai no tore. Yá Yomone ki goijjé, yián goitté gile lagai dibo age, drone, drone fúrai dibo. Yá dase Israelor maze ar moto cúru goijjé. Amerikar nevi ne, nevi ekkán fúrai diye yián gor. Yomone, maze, doriyar maze. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorí dua goró. Hámaka mozulum hoó de híba dua Allah kabul goré. Cúkuriya. Añí hotá cúru gorí lamba no gorí. Bangladecór kemot zai. Tuáñra ziín niki Bangladecór kemottu murubbi ókkol, házar házar manúic ókkol dol óiyore tuáñra Ruáinggalla abas dór hon né. Tóile Ruáinggalla abas dile tuáñrar héntu Mog bagiye manúic kalla loi zai fare, ar Mog bagire mal dite golla zai fare, sabut. Mog bagire mal der hoidde yián tuáñra biccác no zado wa, iín sabut a, só dagottu. Mog bagi sabut eri. Hoi farinne corom lage mani. Indur darar do tendo enguri roiya. Enguri roiya. Corom no lage. Gairot nai. Tuáñrar baf maye tuáñrare kengori biyaiye. Nizor koumore, nizor zatire dese na. Mogore ke mal añçai do. Ó Mogor hañli zamai ókkol. Bazi óile in morot óile keñsa gom tuddá morot tor diya, Mogore mal der enguli. Ziyata, ziyata gusto hábili óidim dari kañra. Mogore mal dor enguli. Hé? Allaye tuáñrare héinla jahannamot finnamot loi zaibo diya. Toi ekkán báiye báiye ekkán kilip deware yián ekkán fúni só age. Lamattú incállah báiyor hotá fúnai lamba no goijjum, aijja video barir maze fúrai felaiyum no. Toi cúkuriya. Toi kilip fán ekkán gorí fúni só, 1 minit 14 sekend asé. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó bái? Bála asó né? Ei, yián to ziyán VDP ya, añárar mastor Isha sáfe ziyán ede VDP post goijjé ya. Ó fuai bái, tará óilde giyé wa inti zero point side ottu Mog bagir dalal ókkol ziín asé inire wa. Mog bagir sóñs dalal ziín asé kempottún zai zaiyóre ar gerami ókkol loiyóre link goríyóre tará ziín niki Mog bagire sorboddo wa. Hái no farer, loi no farer, ítara malamal fagara di diri. Etolla ekkuare theng theng giri diri wa. Ende dile bekke iyan fet furera, théngan giyé de fet furera, besarottún théngan hano giyé diya. Hoda. Argin kella, argunottu kena yo hano obo hoda. Ar to mane beci zaikka, side ot. Mana goille no mane, ar ítarattú gem bitta nai. Komorot to zut goriyore zulum gorer Mog bagiye, hé, ítarattú gairat nai, ítarare ulta. Wani an bazar sazar añára ere tiya. Tiya ere kempo mal sorkare de din no to. Thík asé, beggín acá gorí cúndor gorí buzí faijjó baki. Wan, ehón mainot furi théngan lengó giyé, hostel lagge añárattú iyan lowa, hoó zadde. Mana goijjílam tore, Mog bagir loi firit no goris. Mog bagir loi firit goille endilla, endilla óibo de, endilla buzis. Ó Mog bagir lafuain, kella ke? Hoi farinne. Corom lage mane. Yagala indur bot dela teng tung engori gal dekka suda. Há? Tor maa boindore hottille din fora giyói. Begairotor fuain, begairotor kol. Kella ke gom, zula, zula kella fari no zagoi. Teng kella sijje bana, zula fudda fari zaito na. Iín hara hoidde, iín Mog bagire mal de, tara hoidde, Mog bagire mal de, tara hoidde, onno giyore honi kiyore no. Mog bagire mal de, tara hoidde. Mara rage de, tara hoidde. Allah tuáñrar uore zula da hañda fira tuáñrar uore goró. Endilla teng siri, boda siri zogoi tuáñrar. Tuáñrar fuaindottu, beçiaindottu fuain zogoi. Mog bagire mal de tara. Mog bagire fundu de tara. Mog bagir boda suor de tara. Sun mara de fuain ahol de maga no tuáñrattu. Há? Biyakkolor fuain, biyakkolor kol. Tuáñrar hosuri hom beçai. Tuáñrar hosuri hom, tuáñrar baf-mar hosuri. Tuáñrar baf-mar hosuri óile ya, tuáñrar fuaye goijje, bafore dhikalla hainilla óile. Fuaye baibe, cemma tui rasta borabor zai na, zana san goille. Endilla godiya. Buzón na? Akko. Akko, buzón na? Rasta borabor zai na, fuaye ba zonom dibe, cemma rasta borabor dina mara zan goille, e fuani neng gore diri, biyadobi gore diri. Buzón na? Eddur óile tuáñra buzi faijjo. Mog bagire fundu diyo goi. Eilla teng siribo, gal siribo, ar din bum guri mori diba goi. Ar din gari fara ekcoma, rasta fara ekcoma, de duari guri za gorot to handol loire, dumra maza ar din gari furi moribi. Sas moribi, hamaka moribi. Tuáñra Bangladecor kemor maza aiccó de híine, cúndor gori ore, ere bala bala hotá hoi ore, Mog bagire manúic dor, Mog bagire mal dor, kintu manúic fargare dor, Bormar maza goto bidi ma tuáñra hoi falla. DNG media ttu hoçé hoçé giyé, manúic hoçé hoçé foóñiccé de, yián fúñi no falla. Ka double gorí hoiddé ri. Ontu, ontu, ontu bura sidda bala. Peramburu, Kulabil, Labbaza, Ponza, uçe busi dangot. Manúic fara yián goddé DNG media ttu, manúic fara yián Bangladec ttu hái loi no faredde. Ere boi te te hái ere kuai no. Inte boi kala abar ere tarar bafe zendilla hoi, illa gorana gorana na, tarar muj jamai, halat jamai, Mog bagi zin asé. Itarar hotá moti murana gorana na. Corom udda nai. Thu, fosai yappal. Tarar to corom nai, haiya corom nai. Há? Mog bagir ere zaire holla jug gor goti corom no lage. Fosai yappal aiccó, nize mari ere tago na. Bec háibolla, ó maincór mal samana, maincór gór duar dahati goríbolla giyó de tuáñra bek Mog bagir funda boino tuáñra beggún giyó de ín. Buijjó né? Endilla ki egalla gallam taratari, endilla egalla ói zagói. Gom goittó saile gom gorí no fari diya. Ki goittám baadi. Cúkuriya, ekkán faiyo no. Allar waste maf gorí diyo, gum bica homal loi hoiddé hotá. Zindigi bór 800 bosór táki baade, lasot tui ya Mog bagir hotá loi zodi hotá buli zodi Mog bagir samir dalal ókkol zodi mari loi zaibar dóile tuáñra Bangladece ki goródde? Tuáñra eçe leader boni ki goríba de, mari de zargói? Akko, mari de zargói, tuáñra leader halle boniba? Ó dada, ore de Mog bagir tabbe goríba diye. Hoi fari, hoi fari, kintu añára ki goríba de, añára beci bála gorí zani. Aijja só, Iranor obosta só tuáñra. Hono musolmane ibare sáñt no de, óde bedini de, ibare sáñt de, kiyólla Allah taala ibar loi razi ói giyé de tolla. Tóile aijja añárar Rohingya zin asé, Ind asé, ódode Israel ore modot gorédde, zin degi Mog bagire modot gorér, Mog bagire support gorér, hín óde Israel ore gorér, hono dille ari. Israel Mog loi bec kom asé né? Planning uggúa. Mogor planning uggúa, Israelor planning uggúa. Buijjó né? Ji, ji, cúkuriya gorír bái, yián bec kom óile maf gorí diyo, hotá lamba ói zaibo. Bari gorí hoiyum, mui óile lamba ói zargói. Allar waste maf gorí diba buli aca gorí. Cúkuriya zanair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.